sonoku dengan bahasa. Shalom. Shalom. Horas manhita saluhna. Tapuji matu hatta ala boydo pehita di Arianon lao memulai perminggota. Di minggu-mingguon masuk mahita tu perningotan ni habamaten itu hatta Yesus Kristus. Nungatar silang ibana humokop dosata. Jala malua hita sian hamatean, malua hita sian hamagoan. Ala ni mudar ni Yesus Kristus. Tapuji matu hatta mardongan olop-olop dohot las ni roha. Yesus to partano batohan. Yesus to nagabi perlinggo mati golutta. Haleluya. Napupe haba-habai Tuhan maperlinggo mami Pumuntal pe portibion Tuhan maperlinggo mami Ay Jesus to partano batoani Ditano di orumon Ay Jesus to partano batoani Horo di saleleng nai Arian nang borindai Tuhan maperlinggo mandi Kaporus nasa biarni Tuhan maperlinggo mami Ay Jesus to partano batoani Ditano di golumon Ay Jesus to partano batoani Horo di saleleng nai Tayo deho mahaluaon na pinatupan itu hatta Yesus Kristus. Marhite na tarsilang ibana. Durus mudarna. Ihau penor silangi. Malua mahita salurna. Taho pe hali suksungi Tuhan maperlinggo mami Tuhan pasonang kolumi Tuhan maperlinggo mami Ay Jesus to partano batoani Ditano di golumon Ay Jesus to partano batoani Horo di saleleng nai Oh Jesus pataharaki Say homa perlinggo maki Paima sotot osaki Say homa perlinggo maki Ay Jesus to partano batoani Ditano di golumon Ay Jesus to partano batoani Horo di saleleng nai Ay Jesus to partano batoani Ditano di golumon Ay Jesus to partano batoani Horo di saleleng nai Ay Jesus to partano batoani Ditano di golumon Ay Jesus to partano batoani Horo di saleleng nai Horo di saleleng nai Horo di saleleng nai Haleluya. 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 Kudul mahabuna diingan munabena amanginang. Taparade marohatta. Tasoba matuhatta di bagasan haserepon. Mulai hati ma Tuhan. Hodo pangurupi di ngolu namion. Alah hodo parmahan. Naburju. Say hubanok no tido palangiti. Sian diado pangurupi onro. Lau mangurupia di sita onoki
nasotarte sia dia do pangurupiono sia Tuhani si topatano kabetara pulang ala dengan basah mago masukin ako soki nitingin ako ko tonaw ale Tuhan tuksoni lo asorata sila dita totong maaw di jaga ho ho parlingkong aki di tangan siya di doa Panunod di dopak langiti sia dia do pangurupion ro lamangurupia di sitaon oki na jojo na sotarte sia dia do pangurupiono sia Tuhani si topatano kabetara pulang ala dengan basah mago masukin ahol soki nitingin ako ko tonaw ale Tuhan tuksoni lo asorata sila kita totong maaw di jaga ho ho parlingkong aki di tangan siya mo
Ola kodo tanu patuan nami yali Tuhan. Kodo perlingkuman nami yali Tuhan. Lungai piali Tuhan. Ilopit kami tangan nami. Rohami tu jolomba jogor yali Tuhan. Alata kasih boto kami. Di bagasang guarmi do hamonangan di bagasak kami. Gaduk marsada-sada. Ali Tuhan todimima makaol hami ganuk marsada-sada nang didiape hami. Tuhan asimaroham urasi mahami ganuk marsada-sada dohok mudarmi. Urasi mahuriami lehon gogo naibaro tuhami ali Tuhan. Maliati madiho ali Tuhan. Satu kinari yang bigun nami mahatam. Asiroham buka rohanami, partodion nami, asa tedik rohanami, madapotok kuali Tuhan. Ai hatamido pargogo di hami ganuk marsada-sada. Ali Tuhan nang di dia pehami huriami. Manang di dia pehami ali Tuhan, di tano parserakani ali Tuhan, di pangaratoan. Asiroham, surukot tanganmu, tiup tangan nami. Haul kami ganuk marsada-sada li Tuhan. Asatok kami marhaporu satuho. Asimaroham ali Tuhan, asimaroham ali aman. Pinuji ma pinasahap guarmu ali Tuhan. Sahak rodi saleleng di leleng na. Rakmadok mahita. Amen. Pahudul hitama. Paudul hitama, tapi gimana hatani Tuhan, songot turpuk di bagasan sadarion. Ima nani enet sian Heber 10 ayat 22. Songon judul ni hatani di bata naing si begiota ha porseai dapoton jala soba. Omma, ha porseai dapoton jala somba. Unang ibalik. Ikon ha porseai maperjolo, dungi dapoton omma tindakan, dungi soba. Ibrani 10:22, didok songonon rak majahita, sian ha porseaun natugu, tolu dua sada. Di bahini tada potom marroha nasitong di bagasan hagogo ni haporsiaon dung diurasi rohata unang be di solsoli panggora ni rohaihita jala dung diburi daging ta dohot aek na yas di tinta na meraun hubaido tada potom marroha na sitong di bagasan hagogo ni hapursiaw. Tada poton. Tada poton berarti hita donaro. Hita donaro tu di bata, hita donaro tu Yesus. Manang nasongo dia peke adata, molubui dupe hita mangalaka, ikon hita donaro, madapoton Yesusi. Baru marrohan nasitong dohot hagogo ni ha porseaon. Iso na hubay dison ha porseai dapoton soba. Rapat madoko kita ha porseai dapoton soba. Ha porseai itu iman. Nomor 8 iman. Dapoton kita ikro kita madapoton. Adong tindakan. Soba on sian serep ni roha. Alana halak na soporsea dan mungkin soba rohana. Jadi menurut tahu hita damang dok dainang huria di Tuhan kabar baik dotu hitam. Nah parjolo haporseai, na paduahon dapoton, na patuluhon soba. Nungainon,
alani akkana masaon, haporsiaonon dang togube. Alani parsahiton, haporsiaonon dang togube. Alani parsahiton, alani sitaonon, alani namasa, haporsiaonon dang togube. Alai hatan itu hatta madok di son, tada potoma. Tada potoma. Dungi padua honaha. Marroha nasitong. Jala di bagasan hagogok ni haporseaon. Gok haporseaon. Unang bimbang. Molo di adong sada cerita di dok di natar suraton sada boru kanan. Imana tertulis di Matius 15. Sada boru kanan. Nah. Adong dua cerita kisah nyata halak naro madapoton jala soba. Di Alkitab, di Bibel, adong dua peristiwa, kisah nyata. Sada boru kanan. Jadi Roma sada boru kanan, sian luati majou-jou. Majou-jou. Paro kamu. Roma sada boru kanan, sian luati majou-jou. Didok sonon. Asimaroham midau Tuhan. Asimaroham midau Tuhan. Anak ni sidau. Tuhan anak ni sidau. Asiroham. Posido diai borukku. Di pa porsuk si bolisi. Posido diai borukku. Di pa porsuk si bolisi. Lapatan naha. Kesurupan anak konna. Anak konni boru kanano. Bagi hamuda dihita. Ahamalus di Yesus. Ayat 20 alaidang dialusi Yesus nasida. Gabe Roma akkasisianna mangelehele ibana ninnama pamuli manasida. Aisa dihutok kita majuju. Suruh mamulaki hiraidu lapatanna. Suruh mamulaki. Paro kita. Boru kanan. Alainin na Yesus mangalusi. Holan tu akka biru-biru namago nasian pinopar ni hala Israel doa disuruh. Baik kamu. Nakining ale Yesus, ale Tuhan anak Daud. Asiroham diau. Dang dibege. Malah di doko si canai suri mana mulak. Asong onda ribu tina. Rak pesoni paduahon romuse. Ideko Yesus. Holan tu akka biru-biru namago nasian pinopar ni hala Israel doa disuruh. Coba. Parok kamu. Alai dang tersinggung inatai. Dang tersinggung inatai. Tuk peidokon. Holan tu akka biru-biru namago sian ni pinopar ni hala Israel doa disuruh. Inna Yesus. Songo dia muse alusni inatai. Alai Roma boru-borui disobba maibana. Huhut madidok Tuhan. Tolong au. Sobai manaro madapot tu Yesus. Nakining dang dibege malah didokon suruh mulaki. Alai di son. Holan tu akka biru-biru namago sian penopar ni Israel doau disuruh. Ninnai mana musia mangalusi inatai. Alai Roma inatai. Ninnai mana. Disobbai bana mahu maridok. Ale Tuhan. Tolong au. Paro kita. Nakining dangi bege. Malah disuruh mulak. Paduahon. Hola tu biru-biru ni Israel doau disuruh. Tolong au ninnai mana. Ayat 20 dokon. Ala ninna mamangalusi ninda Yesus. Dang tama buaton si panganon ni akada danak. Lau da buhonot tu akabiang. Dang mungkin buaton si panganon alangon tidak danak. Liano tu biang. Inna Yesus musia mangalusi inatai. Nakining au disuruh. Holan tu akabiru-biru namago do. Ipe hal Israel do. Padua honin na muse.
dang tama buaton si panganon ni akka danak. Lau da buhono to akka biang. Lapatan na inatai. Hirabiag may siyati. Ini lapatan nida. Anggoy sa mo siring nga bahaya do hata songono. Ini pikir ho do biang nga ulu na yalu sinatai songoni. Ayat 27. Alai di do baru-baru ima. Ido niat Tuhan. Ala jalang biang ido akka na fisik na mardedehan siapa ngana ni opungna. Wah, apa yang enggak luar biasa ini. Kerendahan hati daripada ibu ini, perempuan kanan ini. Dang muki buator si panganon. Mana tidak ada gabelian tu biang. Wah, ayat 27. Di dia pehita. Perlu do kita belajar kerendahan hati dari ayat ini seorang perempuan kanan. Allah di dok baru-baru ima. Ido niat Tuhan. Ido nian. Alai. Dialang biang ido akan fisik. Nambar dedekan siapa nganan ni opungna. Tabereng musya hana terjadi. Dungin na Yesus mangalusin asida. Belgaru hapor siaumi inang. Ima. Belgaru hapor siaumi inang. Saut ma pinangido mi. Jadi hisar ma burunai. Sehat ma burunai. Au porsea dihita ganuk marsada-sada. Mang na di dia pehita. Manang da di dia pehita di tano perserakan. Na perjolo rohita. Na perjolo porsea. Dungi roh. Dungi apa? Soba. Porsea. Porsea. Roh. Soba. Alani nama saon. Nga gudang halak. Dangolo bero tu Yesus. Nga gudang halak dangolo bero tu Yesus. Ayau pibo ido inna. Ale gudok koma Tuhan mudang. Molo hatani Tuhan oddo. Natar surat oddo tai huton. Manang dia pe ikorodo hita tu gareja. Arong padokos songonon. Ai dak perseau. Adong Tuhani. O cerita ni pedih terutungun hubigi. Alai songon na menempel do di pikirakku. Adong mapedita rupani marpangkas may mana. Tu saya ada tukang pangkas. Ido. Dungi pangkas maru rupani amat ton. Marga hado huamang. Indah tukang pakasi marga purba duau. Indah berdidai. Oh mau lihat ya mak. Au marga si marmata. Indah tukang pakasi. Ayah haru kerejo muamang. Ninna tukang pakasi. Pangulani huria duau. Amang. Inna. Saya beli pangkasi mana. Widutin. Berarti berdita damu. Tersongoni marah. Ada bang padita. Sono seporsi ada orang Tuhan ibe. Ini mana. Soalnya tersinggung doa amat apa di tono tu. Soalnya seperti ada orang Tuhan ibain di mana. Be. Iba mau ini mana. Oh lo. Tak persia orang Tuhan ini mana. Kali nama lu dah mata di tahun. Ini mana bangalusi. Ayah pikir huruf persia ada orang tukang pakas ini mana. Tak persia orang tukang pakas be. Be. Ayah mau tukang pakas. Ini mana. Bereng-bereng tubuh di mana. Ibereng gimana sakat saya, ibereng pedidai. Molo narong do tunga pakas, basa gajang gubuk ni. Basa gajang gubuk ni. Tak perlu orang tunga pakas di pedidai dewa. Indah amat tas itu ay. Pangulani uriai. Ni mana ini? Gajang gubuk nani, gondrong. Molo tunga pakas kadang mungkin. Oh lo nasoro di mana tu son, anggoro di mana tu son, hu pakas do, hu potong do ubuk ni. Songoni dua mang tukang pekas. Ay nasoro do hutu di bata, anggoro hutu di bata.
Nasorodo ho, alani do porsea ho. Molo dang rodo ho la kata do gudang do na porsea ho la ni pamangan. Molo halak na porsea ikor rodo, dapotton. Dapotton rodo gereja, mamuji pasangapon. Ibagasan ha porsea da tugu. Ikosongonido. O ido ate. Baido. Jadi korodo. Namar lapata rupani. Dung masa pandemi nu agudang madokon. Idea pi budu pasangapun dia bata. Boy, olo. Idea pi pasangap dia bata. Boy, aladang ro dia bata tu sih, itu persoalannya. Makanya dalam Alkitab tempat kudusnya Tuhan. Dia bertahta di tempat kudusnya Tuhan. Tabaima gereja parpunguata asa isi hita martangiang isi mahita mamuji-muji pasangapod di bata Roma ibana. Jadi molo tungadok perupani di ulaun manang na di kafe manang na di dia manang na di pesta-pesta tar ibai malaguo dohot martangiang dengan belum tentu. Namar lapata rupani ikorodo hita, iko persea do hita, jala ikon sobado hita. Rapat maduk maita amen. Sotung adong be amang inang di hita garuk marsada-sada manang dedi dia be hita mulai hari Minggu. Moluboy do be hita mangalaka Roma hita tu gereja. Amen. Molo boy do pe hita mangalaka, Roma hita tu gereja. Ai sido hita pajupa do de bata. Napaduahon, soldadu Kapernaum. Dungi bongot ma Jesus tu huta Kapernaum, jadi Roma tu jolona sada iduk ni soldadu mangelehele ibana ninnama. Ninnama. Perwira Kapernaum. Dia datang kepada Yesus. Roma tujolona. Parwa kamu, Roma tujolona. Tujoloni Yesus. Ayah onom. Ale Tuhan. Ninnai mana? Sai peakdo naposokku di jabuku. Nasario do ibana. Nasario do ibana. Bahasa Indonesia Nasarion. Nasario do ibana. Masai bernit diahap. Nasariono naha. Boy buka satokin. Matius walu ayat onom bahasa Indonesia. Saya pihak do naposokku di jabuku Nasarion. Oh. Mang nahujah masano dati. Matius walu ayat onom. Nah, Tuhan, hambaku terbaring di rumah karena sakit lumpuh. Lumpuh. Dan ia sangat menderita, lumpuh. Sarion. Memang kalau udah lupa bahasa Batakon, Sarion lumpuh. Ayat itu, dunginin da Yesus mamado ibana. Ro peau pamalum sahitna. Ninda Yesus da, perwira to ro. Tuhan, asiroham. Pamalum na posokku. Ay sariyo do ibana. Alin na Yesus. Ro peau pamalum sahitna. Ay sapultolu. Laos didok Yesus mamado induk nai. Idok soldadui. Lao maho. Jupang homa hobar tu hapor siaumi alai boto hamudo buasa idok kosongon narodo soldaduinna dung idok kun Jesus rope autu jabum alai ro soldadui unang mapala amang unang mapala Tuhan hira hurang tama duau majaloho di bagas di jabuku hira hurang tama duau majaloho tu bagasu unang mapala sa kababahata madokon
tuna posoki ikon malumi parwaka muda parngoluonon ha kristenanon molodang adong ha porsiau danong lapatanna. Beri kamu ma inat tanasian kanani. Beri kamu ma dangi boto ira anggona tersurati kompera da kiai ibaptis pera da kiai elakku boto deh. Da kiai di botoi alai polos nai mana go rohana roi mana ida potoni mana Jesus sobai mana molorohi tu bagas joroi Jesus adong isi ikon mahra porsiaun da tu gudo hita jala ikon sobba jala ikon sobba ikon sobba iso adong di hatani batak sobba 10 jari pa 10 sadahun si majujung anggo hata di hita hebat dong. Omma tong tabain madapot to Jesusi sobba mahita madapot to di bana. Au porsea amanginang mang na di dia pa hita na duaon gabe conto manian di namasa otu hita. Sada soldadu Kapernaum naposona lumpuh. Roy mana tu Yesus inna Tuhan pamalum majon raposoki ay lumpuh ibana sarion ibana Yesus madokon ropeau. Alainin na soldadui amang Tuhan hira hurang tama doau majalo ho tu bagasu. Sakababa madokot Tuhan. Malum do naposoki sakababa. Lapatan ni parnguluonon haporsiaonon iman. Ima guarna omma iman yang aktif. Jadi iman yang aktif itu tidak hanya dikeluarkan dari mulut. Alai iman yang aktif itu ada tindakan. Yang unang irokon porsea doau tu Yesus, porsea doau tu Yesus inna alai tu gereja pedakya. Yang mulai hari Minggu sudah maru tu gereja teh. Amin. Alai adong do sedenai terhira dicelah Tuhan Yesus dong. Ima bangsoi didokko di mana songonon. Bangso on hira memujiau ninda ibana. Alai hola bibirna do pasangapau. Anggorohana daudo sianau. Bibirna pasangaponau alai anggo rohana daudo sianau. Dihamu amanginang dihita sude ahape na terjadi. Dan adong rupani gabe alasan tu hita. Dan ngarong gabe boy alasan tu hita rupani. Disan adong duna boy mangaleong gugut wow. Isan adong duna boy pamaluponau. Dang. Saunari tikina. Hita marhaporsiahon. Roh hita madapoton. Jala soba. Pos rohaku mangnahapi na terjadi di keluarga ta. Debatama na mga lehon gogo. Debatama na mga lehon malum diak ka na marsahit. Mang nasunggu dia perupaning si taon dota. Alani, di hita damang dodainang mang na di dia hita. Hatan itu hata natabigi apala di sadarion. Tulpuk di debata manang na apa yang terjadi ikon na berjolo anak kining mar hapor seau dohita napa duahon ikon rodo hita napa tuluhon ikon soba dohita ay molodak porse ay mana dang muki soba ay molodak porse ay mana dang muki ro. Iman kita harus bisa mengalahkan dunia. Alani haporsiau nodo hita bui sahatu
sadarion. Amen. Amen. Mangidua tu Ibu Erni asa taulakon lagu ta nakiningani lagu adorang so tabigi hotbay. Jalu pangido tu hita aka singer asa rohita tujulu adorang sumartang yak kita asa tabigi tay dehon edion songon adung ta songon tangyang ta tu dia bata ede sinakiningani sebelum hita mabige firman Tuhan imat ya Deo. Say hupano no tido pak langiti sia dia do pangurupion ro lau mangurupiang di sita onoki na jojot na sotate sia dia do pangurupiono sia Tuhani si topatano kabetara bulan ala dengan basa magomang sukin tahol soki say hupanok no tido palangiti sia dia do pangurupion ro lau mangurupiang di sita onoko na jojo na sotarte dia do pangurupiono sia Tuhani si topatano kabetara pulang ala renggan basa bago masukin ahol soki sila
Ola Tuhan do kami marhaporusan ale Tuhan. Ola taruh parhatobaten Tuhan. Ale Tuhan, terima kasih. Mau lihat tema diho ale Tuhan. Mersinggang doha miro tujolo. Hulo pitami do tangan nami. Alani basa-basa mi. Alanong tinobus muhami pardosa. Pinuji maguarmu ale Tuhan. Ola kodo de batana mangolo di hami. Mau lihat tema diho. Mau lihat tema diho Tuhan. Haleluya. Ola kodo pasang apon nami ale Tuhan. Di parngolu ono. Ola kodo ale Tuhan. Hasang apon madiho ale Tuhan. Puji-pujian madiho ale Tuhan. Rodo hami tujulo mali Tuhan. Rodo hami soba. Rodo hami mardungan hapur siau. Ali Tuhan asi roham. Manang di dia pehami ali Tuhan ditaruh perserahkan. Asi roham ali Tuhan. Sai tong maho manugu-nugu hami. Ahola kodo Tuhan. Ahola kodo Tuhan. Pangudian nami. Ay hola kodo Tuhan na buhay mga lunggo ko Tuhan. Alani ali Tuhan. Porsea si tutudo hami. Arta na umarga. Holan hodo. Hola tod dimima. Hola tod dimido Tuhan. Dibagasa kami. Asi maruhaman ni Tuhan. Pos rohanami ali Tuhan. Hodo na mga lehon pasu-pasu tuhami. Pasu-pasu hasehaton. Si pardagingon. Si pakeon. Sudah siyan hodo ali Tuhan. Asi roham. Ditikyon martanya kami ali Tuhan. Manang nadidiape akka huriami ali Tuhan. Ditano perserakan asiroham. Pasu-pasu manan diulan nasida ali Tuhan. Pasu-pasu mali Tuhan. Pasu-pasu mahanan dileon ni nasida ali Tuhan. Pasu-pasu na diulana mang na di kantor mang na diape halaki karejo ali Tuhan. Sai pasu-pasu madu akka pinahan na asa sude sinur-sinur. Dohot akka suaswan ali Tuhan asiroham. Homa na mamasu-masu ali ama. Alas yakodo sudinai. Mau lihati ma Tuhan, apalagi bagasa sadarion, tumbuh hidup kami karejo, bodo kami melayani, bodo kami memuji-puji pasanggap pengguar miali Tuhan. Sudai alani basa-basa mdu yali Tuhan. Mau lihati ma dihuali ama. Tuhan, mengidupi kami, do komos ilupit kami tangan nami ali Tuhan sobat tua do bambu. Sai homa na mamaso-maso bangso nami on bangso Indonesia on ali Tuhan. Tupe gudang ka persoalan alias siroham pasu-pasu ma bangso nami on. Mangidu kami tuho ali Tuhan. Tong mahona mamaso-maso herbak kotangami pasu-maso masude akka pangulani huriami mulai sa pusat Bapak Insidoni kono turu harjo. Orang tua rohani nami narung di tempaton ali Tuhan Bapak Bambang Yonan gembala sidang nami Bapak Edi Praetno. Tuhan asiroham sudesta penggembalaan homa totong nama masu dasida jala hami piali Tuhan asiroham pasu-pasu mahami lehot tuhami roha na serep ro totong tujulum yali Tuhan asiroham saunari piali Tuhan neng mula mahami herbakot tangami pasu-pasu mahami marhite na poso. Diamu akada mangdokday ng hurian ni Tuhan,
manang na di dia pehita. Tabuka ma tangata, calo ma pasu-pasu. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ni di porbadia ma, nama dungan hita, ganuk marsada-sada, sian tikyon sahat rodi, saleleng ni leleng na, rak madok mahita. Amin. Amin. Amen. Amin. Amin. Oras mau lihat yang madi Tuhata, salom, dami madi hita sudi. Amin.